Shalom mamanginang, tapukama para minggota, tapuji matuhata, mare de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jehovah ede nai baru, ay nunga di pabain ibana aka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuauna, nunga di papatar ibana hati goranna diado pening aka si pelebegu, nunga ditupahi tanga siamuna nabadiai ibana. Haleluya.
yang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung, didok hatando, ikon manaon hami jalamate rabdohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami diha porseaon nature, asa toktong makirim diha heheon, doho diha sangapon sogot silehonom mutu akan na porsea diho. Amen. Tapuji matuhat ta marin di mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di Pesalamen bidu 105 ayat 2. Edehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tuhalongangan aka nabinain nai sudena, ido sahatna, atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobat tupatik mi. Amen. Kor paduan ina Esther.
Tapuji matuhata maret de mahita. Potima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo na soatu dosan para siroha, midahami nadangolon, narodo hami tujulong manopoti dosanami nagudangi, di bagasan hajahator dohami tubu, jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hiyan, saluhud dohami manibil siyan akadalanmu, masay gudang do pangalasyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala nidenggan ni basam dohot asin ni roham, sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami, saingot mahami hobartu asin ni roham dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa, ay dang adong ibar ni ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata, alay akan agabe pitor binay ni basa-basa, marhite siyan asi ni rohana, hinorhon di panubusion na marhite-hite, Kristus Jesusi, na pajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhiti-hiti haporsiaw di mudarna hasangapon madi debata na digijang kor seksi parupuan.
Tapuji matuhata mare de mahita. Hatani di bata turpuk epistel di minggu sadarion, tarsurat di panguhum bidu 5, mamuka senaya sada 1 ayat 12, tajahama marsikat sorin. Dungi maredema si Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam, di ari nasasadai, songonon. Tangihon mahamu akka raja, jala tarehon pinggolmu hamu akka partogi, au sadiri tahe naing maredde upuji Jahoba, au naing mamiltik parhinaloa di Jahoba, debatani Israel. Malala akadulok maradopon Jahoba, lao songoni dolok sinai maradopon Jahoba, debatani Israel. Hurangan partogi di Israel, hurangat tongon pai mahehe au si Debora, hehe au gabe ina ni Israel. Lomodo rohaku mida akka si pareta Israel, dohot mida halak na toropi, akka nagirgir sumeahod dirina, sian lomona, puji hamuma Jahoba. Sikat ni suara ni akka napagulut, dilabung partuayahan, diedehon boru-boru naing disi akka dengan bahasa ni Jahoba, dengan bahasa ni partogi di Israel, ujuna tuat lau muli tu bahalna be bangso ni Jahoba marsonak-sonang. Ido saatna
martua doakan natu mangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna sohatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe sia todu porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal lo ibana di hau pinor silang natua tubanua toru dumitanom namula mangulu di hari patuluhon namanaik tu surgu lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pergugu naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondu porbadia jala adong seda huria na badia huria atau panne halak Kristen akka na badia dohot dasani dosa dohot diatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor ama eksaudi.
Tabi gema suara ni titing na meragam di tonga-tongan huriata di bagasan nasa minggon. Ima minggu kantate 10 Mei 2025. Na parjolo goar minggu doho topi ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu kantate na marlapatan edehon hamuma di Jahoba edenai baru doho topi ni minggu dilehon debata hamubaon ni roha. Na paduahon sosial huria. Di minggu sadarion pasahat sosial huria dohita songon dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasahat may di bagasan las di roha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Na patuluhon titing naing marbagas, titing parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Kristopel parningotan sianturi, anak ni amat tajus pensianturi, tubuh di inatal lengsi opusunggu, alamat Aik Nauli Labuhan Batu, ruas ni GKPI Marturia Kampung Padang, resort Pangkatan wilayah 5 Asahan Labuhan Batu. Dohot Orwana Berta Opusunggu, boru ni amata situa perlindungan Opusunggu nahinan, tubuh ni inatar Ruslan boru nai baho, alamat jalan pembangunan gang pribadi, ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor Tolu. Pamasu-masuan di Patupa di hari Rabu tanggal 20 Mei 2025 di GKPI Marturia Kampung Padang Resort Pangkatan Labuhan Batu. Napau paton Pabohalion tu calon situa dohot keluarga. Hobar tu program ni huriata ima pasahat totohonan tu situa onom halak calon situa naing marsiajar hurang lobi 2 tahun on na disakapi di Patupa di pesta perningotan hana naik ni Tuhan Yesus tanggal 20 Mei 2025 sialani di Patupa huriat tama pabohalion tu calon situa dohot keluarga manang amata inata na pinasahat ni amata padita resort ima di hari Selasa tanggal 20 Mei 2025 dung sidung parsermonan pukul 20 WIB maringanan di konsistori. Na palimahon na sorang na di hari Kamis tanggal 15 Mei 2025 di basa-basa Tuhan tadu sahal danak bawa di keluarga di amata Pebriro Immanuel Siahaan ST Inata Krusita Andriana Boru Padang SE ruasian sektor pitu hipas dodak danak nasorangi songoni nang natorasna. Napaunopon penerimaan mahasiswa baru Sekolah Tinggi Teologia, Sekolah Tinggi Guru Huria, Sekolah Tinggi Bibel Pro, Sekolah Tinggi Diakonis HKBP. Nunga dibuka penerimaan mahasiswa baru Sekolah Tinggi Teologia, Sekolah Tinggi Guru Huria, Sekolah Tinggi Bibel Pro, Sekolah Tinggi Diakonis HKBP. Untuk informasi lengkapnya boy mata bereng di majalah dinding di gereja tahun manang di Facebook nih HKBP Cinta Damai. Napa pituhon parhalado dohot ruas namar sahid mang na pemulihan. Na parjolo amang piraun ananta ginting perawatan di rumah sakit Adventian sektor Tolu. Na paduahon Nurfansa si Pahutar perawatan di rumah sakit Adventian sektor 12. Na patoluhon B Hutauruk perawatan di rumah sakit Royal Prima sian sektor Walu. Na pawaluhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar sadarion ima siang keluarga Dr. Pesi Matupang inang Geboru Silalahi ruas siang sektor opat moleate ma di keluarga na menyumbang na mangihut ima titing tambahan minggu ceria minggu sadarion pukul 14 WIB di Patupa do minggu ceria tu yana kota sekolah minggu maringanan di gereja tahun pinangido ma tu akanatoras ni sekolah minggu asa tataruhon ma akayana kota ro madohoti minggu ceriai na manipuli selamat ulang tahun sude parhalado dohot ruas di huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas di Huria mulai tanggal 12 Mei 2025 saat tu tanggal 10 Mei 2025 sadarion sai diramoti tuhat tamahamu di lehon gajang ni umur jala tuhat tamana masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon di akka ulon muna na parjolo ima amang situa Albener Manalu SH
Tanggal lahir 10 Mei 1943, merumur 82 tahun, sian sektor 10 sada. Namani puli ima Nasya Florencia Pasaribu, tanggal lahir 10 Mei 2020 sada, umur 4 tahun, sian sektor 8. Saya diramoti Tuhan tamahamu, dilehon gajang di umur doh di pasu-pasu mahamu di akka ulomuna. Hatan itu hatta nama dok di podasia ayat 10 sada. Ai marhite-hite au gadda ariarim jala tabba diho akka taon ningolum. Suara songonima suara nititing di minggu ta sadarion tapuji matu hatta marede hita. Tapuji matu hatta marede mahita huhut papung pilihan sadaa dohot sadabi.
Mame ni di batana sumurung sian saluhud na roha. Ima na mga ramoti dohot mga rajay ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhud na. Hurian itu hata ni debata dihita di bagasan minggu sadarion. Di minggu kantate mangedehon sada ende na baru di Jehovah. Himana tersurat di ulaun ni apostel bidu 10 sada mamukamai sian ayat sada sahatu ayat 10 elu. Hujahama dihita takasma tapai ikut-ikut. Alai di begi aka postel doho aka dongan na di Judea ima naung dohot dohape halak sipilibi gumajakon hatani debata. Gabe di badai akana porsea sian Yahudi ima si Petrus dung nako ibana tu Jerusalem akanin nama. Mongot doho hape tu akka halak naso tarsunat jalarak manga doho-doho nasida. Alai jojor siam mula nama di patorang si Petrus nama sainin nama. Uju namartangia ngau di huta Joppe, hui dama di bagasot todiku, mijur sada inganan na bidang, nama ropak suhi tartatan sia gijang ro di jolokku. Dungi di nahupanok notii, hui dama di si akasio patopat, na ditano akka binatang doho akka na majiri rodi akka pidong namar tonga-tonga langit. Jadi hubegi maswara nama dok tuau hehe maho Petrus seseati ma pangam ma aliniku ma tokka Tuhan aidang dung hudai naramun manang nasoyas. Alahi mangalusi maswarai padua halihot siya gijang. Unang ramon dok naung ni iasan ni debata. Rodi tolu hali do masa songoni dung ditai dungi ditait masa lugut nai muse tu gijang. Dungi tongom madina satok kini jongjong matulu halak diculo ni jabu inganan nami. Akana disuruh sian Kaisarea madapot tonau. Alai di doktor di ima tuahu. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Ala akupu do dongan na onomon. Jadi hubongoti hami majabuni halaki. Di baritahom matuhami naung ni ida na suruh-suruani jongjong di bagasan jabuna. Nama dok tuibana suru matu huta Joppe majau si Simon namar goar Petrus hata honon ni ido tuho hata na tau paluaho koro di sadok isini jabum alai mamuka do piau marjamita di si gabi songgok matodi parbadia tu nasida songon natu hita di mulanai. Di si mahuingot hata ni Tuhan inani do nai. Ahaik do dididihon si Johannes. Alai todi parbadia do didihonoton Tuhamu. Atong tung margogo maaung mangabat debata. Anggodos do hape silua na binasa basahon ni debata tu nasida songon natuhita akan gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung dibege nasida hatai hohom bema
gabe dipuji made bata akanin nama. Asa dohot dohape tu halak si pelebegu dilehot de bata. Hamu baon ni roha asa mangulu. Disido sahatna. Dikita na ni halongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Takasdo daksay buy jolma mura macalo aka perubahan di tonga-tonga ni Portibion. Tidak selalu mudah bagi setiap orang untuk menerima perubahan di dalam kehidupannya. Masa do hati hai di hak Kristenon na parjolo dalam Kristen mula-mula takasdo dinamangula tod di debata tod di parbadia asa dada holat tuhalak na tarsunat dada holat tuhalak Kristen Yahudi di pasahat haluaw ni dohot donang tutonga-tonga ni nadiduru ni halak Yahudi. Los di bagasanino di bagasan obbason ala siala nadididi jala na madapot haluaon si Cornelius nanididi ni si Simon Petrus gabe suku-sukuddo rohani kadongan na apostel. Ido ben na didok diaya sada alay di begiak apostel doho akadongan na di Judea ima naung dohot dohape halak si pelebe gumadjakon hata ni debata. Si Cornelius i halak Romawi, halak Italia. Jala sahalak perpangkat. Dinaro tod di ni debata tuibana. Si Corneliusi dokisi nasanga burju jala olo ya marsi basa-basa tarlumobi diaka pakobasion na adong di Jerusalem. Di bagasanido di narotod di nilebata di nama bubahi rohana lahu macalo Kristus disuruh iba nama suruan na lamad dapoton si Petrus asa di patorang tiba na taringot tu haluaw ni barita las ni rohay. Di bahinido di biduon ini adalah keterangan. Jadi hatorangan na pinasaha ni si Simon Petrus. Tutong-atongan ni akaposteli songonod do pardalan na kadungan tarsongoni di rupani. Ayaw hiyape hurajumi holat tuhita do haluaw non herasongoni do nanido na. Pertama-tama saya merasa bahwa kekristenan ini hanya untuk orang-orang bersunat. Ternyata tidak. Itu perodo inna dalam sebuah ya mimpi dan penglihatannya. Dina dibain siaban wagit yang tartataninna rupani. Si opat-opat lapatan na marsuhi na opa ibana. Didodisi tarida makan mijur masada inganan na bidang na maropasugi tartatan siyang gijang rodi ro dijolokku innam. Dungi hupanok noti huida medisi si opat-opat na ditano akka binatang akka na maciri rodi akka pidong na martonga-tonga langit. Disuruh ma seseati main na ala tongon di mana lagi martangyang sa sitong nga ibana tarpaima do ibana tongon waktu lagi ya di huta jope ibana martangyang laos di bagas ni ya sada inganan parmianan ni bana dina para di si panganon laut ibana do pepar jewi jala malema ibana di bani Roma parnidano tibana ya di ma
buat main na seseati gitu. Jadi do ibana do tokkah Tuhanin na. Jadi do dang namay mana mengajari Tuhan ida boleh do ibana petokah. Hobar tunani atusanna sesuai dengan apa yang dia imani dan yakini bahwa sana ayakah do haroa disi boleh do disiapkan na binatang-binatang haram botong na menurut nasida. Di baheni do ibana do rupani tok kama Tuhan ai dangdung hudai naramun manang nasoyas alai mangalusi maswarai padua liosya gijang unang ramun dok nong ni iasan ni debata. Jadi padohan ni Tuhan Yesus di Matius ya Matius 15 ayat 10 sada. Bukan apa yang masuk ke dalam mulut yang menajiskan orang, tapi yang keluar dari mulut. Asada ada nama suhi nama bayramun naharuharido. Asamulo ahape nabongot tu pamangat taon nama bain ya nalaku talang mabain hipas pamatangta dang gabi ramuk kita benonni. Alay naharuar do. Ngayaw do kamang inang ngapigahali ya molo talang jagal biyang talang jagal baby dangong masala dari si dang gabi ramuk kita alay molo tado biyang doho baby do ngata anggoy ramum mahita ima na siya bagas ima na haruar iro na nido na disi di baheni di leo debatado pangatusion tu si Petrus asa nung nga diuras nung nga dipayas rupani akan ramuni penaki nga dianggap ramun yang dianggap di luar daripada akka Yahudi nama jalo Kristusi nung nga dipayasin na rupani asa keselamatan haluau ini bukan hanya ditujukan lagi bagi orang-orang Yahudi orang-orang bersunat tetapi keselamatan ditujukan bagi siapa yang menerima Kristus. Di bahini idoha Kristeno namanginang. Kekristenan itu adalah terbuka, inklusif, bukan eksklusif. Bukan semakin menutup diri, tetapi semakin membuka diri supaya keselamatan haluau ni tolhas nang tu halak na asing. Marhite-hite aha. Di bahini do marhite-hite diaka pakatayon nang parangeta. Los didot do dison markan tate mangedehon sada ende nai baru. Ahado ende nai baru nanido nadison. Ala haluaon las ni roha dada holan di Israel nung ngasahat nang tuduru ni Israeli. Di bahini mauliate ma di Tuhan sahak manang tuhita haluaoni ima eddi ido haibaruon nabinain di debata di tonga-tonga ni portibion asahita pe dia kaparediota bukan persoalan solmisasi notasi ya dangi holanina ni do na alai dia do paredion natama di do nakidedeta nomor 10 sada na perjuluyate suku-suku dui ido ahama di do tahe wah ido uripu nang berdodok kamu ido bolo pe songon na aga ahanak king ate ara songon na pati buhuro naking tipion kan saber mahita ay ba may ido pinatolap wal pronomici neng benot tahiyad dunyan nasa ahon rupani ay alay ido son ido nala bata do hasik do tanga mandangurhon ido nasodo nadongi mata sabab po na kamanginang ate ido jadi sambil gerak leher doyate mamerek tugi jang putih hamu tabudo iberek kamu buru pani ayaw nak itu sadda hu bereng alay batong mabinerek kamu na tong isena moddo isena serius maredde ala naong do piga hita nakiku parwahon dang maredde seidungan na riba bereng upaniate ngdo abedo naking maedde honoku asa ale Tuhan debata sayurupia gogo ido aidang tarpa jojorau asiniro ham diaw lani hupuji ho pigahali
Di do. Tung maribu hali do. Alani ku puji ho tung maribu hali do. Jadi bolo taringot tu nama rede orang Batak jangan dilawan. Memang sembulan apa ya laut tuladang pehalak Batak di dia pehalak Batak. Ido setar begedo marede nasida. Jalan oke bet nuaing edeta lagu Batak tahun hala Afrika pengai dia dehon gabi bain nasida mar vokal grup nasida. Ido tabu nasida rupani binege manged dehon atik pesipata di luga nai songon na bamak tong naso bahasa na kan ngahibeti. Di Korea petong nga yedehon lagu Batak tay. Ado gari sigulepongi. Yedehon. Jadi ay satu sonari dakko to netu siamudo asay dok sigulepong. Hido te. Harus sigulepong akenang. Ay boto hamudo. Ba edde dia te asal ma edde pan sigulepong. Hido. Jadi au pe tiki praktek ala hurang hurak waktu sido bolo apala mengajari eddeon. Ale-ala na dihapal ham mulai danak terherabui ma ni pehutihu tersongoni marupani. Jadi tiki praktek hiado rupani di muarenim ya. Jadi ba markidung jemaat do waktu ala buama rupani ba pembentukan do betong bama memulai jongjong agak BPDC. Jadi kidung jemaat waktu edde datanglah ya sumber rahmat selaraskan hatiku. Inna jadi hera songono dulu gunyon narohaku asamura di ngot talahon ay tonggo beonggo piga lahon nasyak kita narahku hearo te hei begi hamu amanginang lagu deng deng kurdeng niku ido oh hiamangin na di sungod di mang ido ibek kalahi deng deng kurdeng deng deng kurdeng tarsong ni mamang gede honon niku ido ta coba majudain jadi dung dicoba ay pas do tutu ate inna nya nonong bulat do hami di si alai 9 tahun kemudian mar MBO garejai holaro hami ngarobi amang si deng deng kurdeng inna do rupani jadi diingoti rupani kan ditolongan itu hatta Yesus Kristus berita keselamatan di pasahado nang tuduru dakkolat di bagasan songodido nang pamaritawan barita nauli sending HKBP bukan hanya ke dalam tapi juga keluar ido benna di hobasi do najulung ado ya penginjilan ke Pulau Rupat ke suku Akit dungi ke Mentawai di Sumatera Barat dungi ke Enggano di Patupa HKBP dui na tahun na lewat di pabor HKBP do tu Afrika ate tu Tanzania di piga rupani kapadita 10 dua halak ate di paborhat tu tulu negara di Afrika. Jadi kan udah luar biasa hitang usah sitong na. Dakkola didirita hita nakingani. Alay nung ngabe haruar. Artina nangoluta siganu paripe dang hola didirita naking sakop barita nauli alay marhite-hite di pakuling parangeta gabe taruli mahalak barita nauli. Unang songon na do ni pengalaman ini di sada gurit-gurit na ni Jaha. Jadi seorang pejuang kemerdekaan di India si Mahatma Gandhi. Jadi di Jahaibana do ya bibeli di Jaha jala lam tertarik maibana tuha Kristenon. Dung itu bu marohana marminggu jalalas marminggu maibana di si di dok rupani marminggu ibana tu sada gereja na adong di Kalkuta ya. Jadi di nalau marminggu ni lo masuk ibana tu gerejon ro mana di gerejon di orai maibana unang masuk tu gereja. Dia dilarang masuk ke dalam gereja puasa. Ana na di garejai ayak kana di bagasan garejai nakingan
Dingo nasida kastana. Akan ada gereja ina di Kalkutai kasta sudra do nasida. Kastana Mehmet. HP si Mahatma Gandhi dia adalah termasuk kasta Brahma kesatria kan. Anon gabi manginona tuhamin. Jadi songon namene marohani si Mahatma Gandhi mula maibana. Makanya dalam pernyataannya di do ibana masongonon. Iya. Jadi do ibana mah karena kalau bukan karena orang Kristen saya sudah Kristenin. Anggoda ngala di pangalahon hasidai ngakaristep biau. Saya ditusir. HP sasitong ngaja burjuni rohana do. Alaya lamar ningot talahon naking dikastai. Alamar ningot nasida di ruhu-ruhu ni haportibion. Gabe dang dohok bibana taruli disi. Ida benero ibana songoni. Ni baheniro hakikion ni Tuhan ta Yesus Kristus mabuka pamikirion, mabuka nang diaka ketertutupan, mabuka nang diaka imanakingani di sifat-sifat eksklusif ni hajol maun asa gaberade macakon. Jadi si adong sada parbarita nauli di napasa barita nauli bana tu sada suku ya suku pedalaman. Jadi lau sahat hutai mana di patari bana merhelikopter do pengin cilong. Jadi moldo terjalo nasida ikon melapor jala ikon bodo dapok na kepala sukuon. Ikon dapok na do imarupani raja hutanon. Asaboy di jalo nasida ha Kristenon hati hai. Jadi Roma kepala sukuon di dokma dangboy di son ha Kristenon ya ala gabi moruman no sangapun na rohana gabi dang diparsangapi aka rakyat ti paripeki biyon na rohana itu. Jadi liling sedielik nang ulibana. Jadi Roma penginjilon di dokma perberita na ulion. Amang Baba kita ini adalah sama di hadapan Tuhan. Dus do kita di hadapan ni debata. Jadi daktar jaloi bena. Dungi di dokma. Atong bolosongoni do majolo ya bapak kepala suku naik helikopterin. Dungi olo ibana dung dielek naik mana helikopteron. Jadi habang mahelikopteron rupani terbang digijengi hutai ya ibu matuinganan narame iberengi mana matutor ibereng amatay itu giling-giling ko colmay sudi. Sok kape sarupa do giling-giling gun narwana. Dungin na iba nama dung mula nasida. Itu. Ternyata kita ini kecilnya rupanya kalau dilihat dari atas. Jadi Roma pengen jilono. Bagaimanalah Allah dari surga melihat kita ini semua ya. Mek dito saluhu nainna. Dangadong datar pangasahok kita. Aituk saluhud do hita dos di hadapan ni debata. Kita ini sama di hadapan Allah. Dangadong di sinak kingani manang na namora na pogo salay dos do hita. Ya. Manang na parpangkap mang na soparpangkap pe kita ini adalah sama di hadapan Allah. Tetapi yang Tuhan inginkan na diingin di debata bohado kita menjadi berkat bagi orang lain. Bohado kita mabuan barita haluauni. Ya. Membawa pertobatan bagi orang lain sebab Allah sendiri telah menganugerahkan nunga dilehot todina tuhita di bahini dinaong dilean debata todina tuhita nama marar kita doi asa nak kita saluhut na gabi siulahok katana gabi si pasahat atana tutong atonga ni
portibion marhite diaka parsaurata. Pakuling tay. Ya, pakuling diaka pakatayota sigano pari di parsauran ido naniigil li debata songon ya pamaritaon barita nauli. Dungi dia kaparange di haburjuon ni roha di holong ni roha di ngolu namar panarihon di ngolu namar siuruban di ngolu namar sipasangapan. Itu juga adalah pemberitaan, berita sukacita bagi sekeliling kita. Berita haluade nang di tonga-tonga ni nguluta. Ido paredeon nani igil li debata di tonga-tonga ni nguluta. Songon namanget dehon sada ende nai baru nani do nadison ketika kita tidak hanya berpikir kepada diri kita sendiri, dada hola di diri kita. Nakingani sumarihon ngulutaon alai bohado hita gabe pasu-pasu tunahu maliak kita. Di bahini ala audo naking halak marak namalo do marede atik pedi mulana adong edde rupani deng kurdeng songon nai do nai dang nama lecehkan edde yang manginang. Tapi itu adalah senyata bahwa sana di mulana termauldo disuruh najulu marede. Alaidung lam dilatih terbiasa ketika semakin kekristenan melekat di hati orang Batak. Ido benna lam terbiasa ma halak Batak marede. Jala edde na pe dakolan edde ya haportibion alay nga gumudang be aka edde di partodion. Ala nunga di buwan nakaparbarita nauli edde nauli nalaho mengguga rohani hala Batak mangedehon pabahenan ni debata di tonga-tonga ning ulo. Molo di mulana ba mungkin ya ala so pala di boto marili ben dokon dititiki ditiki sikola na julu SD ba saya disuruh do marede si sada-sada tujulu ya ipilih ma laguna anggo lagu bebas adong lagu nasional ido kan ido ben nadong edei kan so binoto nian marende saya dipaksa gurui narupani so binoto nian marende alay saya dipaksa gurui alay mulai kelas 3 diajari guru niba may iba nama say itor mangihuton na diajarhon ni guru hajulo do re mi fa so la si artina marhitesiani belajar may iba dahlah hola soal tangga-tangga nada belajar may iba tong sungoni manang dinguluan ada tangga-tangga yang kita hadapi dalam kehidupan kita. Adong doa katangga-tangga si bolusor di pardalanan ningoluon asa dinamaredeipe dari dotong sunguninang dinamika ni parngoluon di hita bere kamu medeta 470 sadeka Jesus ho na je boleh baik rapi niya manginang tong nabaga di daun napuna nomor 3 tehei Jesus honap punaaw molo opak pitusada upili Jesus nomor 100 do tehe Jesus honap punaaw tabuk ka joda arjolo jolo 100 Jesus honap punaaw adapot amang inang nomor 3 iya Jesus honap punaaw tede hojra Jesus honap sakit
maret de ala batak dang diutam pamanganna jadadang herana diharati ipenna jelas do muluna ado a muluna bidu bi muluna o inna rupani jadi jelas do disirupani jadi di grafik ni ede 470 sada pe hupili Yesus dong akilaw manguloy ibana inna takas do nang di tonga-tonga ni perdalanan ni namangi hutot Tuhatta Yesus Kristus bisa saja kita hadapi akka pergumulan na maol di nama kanguluhon hata ni debata di do di sinang nguruk petorop di si alai labak kudo ibana sekalipun orang-orang marah tidak terima dengan keberadaan kita sebagai pengikut Kristus alai takas do hupilit Yesus dongaki ya lau mangului ibana nang muru petorop di si labat tado ibana sebab mengikut Yesus adalah keuntungan bagi kita. Sebab Yesus juga berkata. Di dokter Hatta Yesus Kristus do di Yohanes 10. 4 ayat 6. Audo dalani dohot hasitonga. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Jadi bana do dalan. Dala kaluahun. Jala tusaluhut do di pasahat haluauni. Di tonga-tonga ni pertibion. Jadi atik pe songon nanedupan ni si Petrus diperhadapkan ibana di rapok buluni bodo dipertanggungjawabkan ibana sebab Kristus sendiri yang bekerja roh Tuhan yang memakai dan menggerakkan hitaon lahu mamaritahon hatana marhite-hite dia kaulotta sigano pare manginang dia kahabur juota diholongi rohatta, diserep ni rohatta, gabi taruli halak marnida pabahenan ni debata. Bukan seperti tadi yang melarang ya si magandi masuk tu parsaurani jala ikon lam tabbado sa sitongna bilangan ni halak na porsea si hutot tu hatta Yesus Kristus marhite-hite diaka haburjuon do holongi rohattai. Ido nani igili debata dihita dan Allah sendiri mengaruniakan pertobatan asini rohani debatado paubahor rohani jolma asa radi macalo haluauni atong ido hedeta jala di parediotai dari manang dia kapar sauran di ngulu sigano pari lam tu rosuna lam tu ulina songon nataida di si nakid di episteli si Deborah dohot si Barak ya namangedehon pabahenan ni debata namamilit na sida gabi panguhum menjadi hakim-hakim asa sada ina sada paropuan dipakai debata gabi panguhum manguluhon haulion di tonga-tonga ni bangso Israel hati-hai dengan nasida tu parsobbaon tu debata jala di pengo ibana do di edenai molope lau nasida ma duahon debatain narupani rodo uhuman tu nasida orang-orang yang menduakan Allah kan kena hukumin na di edenai jala songonido di tonga-tonga ni ngulut taon dipaingot naso jadi maduahon debata alai marhapo satu debata nasa sadai silehon haluaun di hita nunga diuras sita jala dipalua do hita marhite-hite pakokopon ni Tuhata Yesus Kristusi say olo mahita totong mabuan hai baruon membuka diri menerima keselamatan itu dan melakukannya di tonga-tonga ni nguluta sigano pari. Amin martang yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan debata dipatau hodo hami di hatam. Asa dada holan di diri nami hami mangulu
Alai hodo na punahami jaladus dohami natinopam dia dopam. Haluau ni pe nung ngadi pasahat to asadada holan tu halak jahudi. Alai tu saluhut na Allah macakon jala sinodangan ni totim. Tuhan pasu-pasu mahami. Dia kananulan tangan na pinikiran ni rohanami leonom mulas ni roha dalam ningolu daka pacamotan. Akenak kon na metibur magudak si gajang umur 11 ni roha mana marahabiaram midaho. Marbisuk maka na marsikola jala tulus na sinita ni rohana. Suwaksongoni mali Tuhan Yesus Kristus. Nang dia kana mangalului perkaricuan dalam ningulu. Patongo na li Tuhan si maroham. Manatap ho. Asal leonom mo maka dalam ningulu kaulaon dito nga tonga ni akaruas ni uriam na mangalului perkaricuan. Dinahuadopi hami ali Tuhan di masa-masa ni resesi ekonomi dito nga tonga ni Portibion. Say pataw mahami totong marsigat tung marhaposat tuho. Nasotupa luasom maturaparo na kanan niya siyami na pinaluemi. Tuhan de bata patongor sirokap nito di diaka anak do boru ni Uriam. Lehon hagabio diaka na makirim pasu-pasu peranak konon. Suwaksongon niya li Tuhan de bata. Ape hotangamu na badiyay mamasu-masu na di bagasan parsahiton. Nang mula siya rumah sakit pemulihan, suwaksoni na tongon dirawat di rumah sakit. Imali Tuhan de bata si Piraun ginting, suwaksongoni nurpasi aborusi pahutar, nang diamanami amang bayan hati goran, huta uruk na tongon dope dirawat di rumah sakit. Ali Tuhan de bata, lehon hakipason, gugu papos rohana, di gugu na siyak kodo habalumon na siyak koy. Tugu-tugu akan nama tua dihatuan na iring-iring totong lakana sida. Suwaksongoni nang diakan apa ture-ture na marsahit. Totong lenom mugugo ng semangat di nasida. Pasu-pasu makan atoras mengajar-ajar ya kenakon. Suwaksongoni ali Tuhan Yesus Kristus. Pasu-pasu ma kami dingulu nami. Urasi mabisya dosa nami. Mauliate madiko. Amen. Marede hita. Marede hita utapasa peleata. Oh,
jongjok kita. Tatangya koma peleata ali di batama nami na di Banua Kijang hodo haroroan di saluhut sileleon na dingkan dohot nasaw libasa na mauliutus hupasat tami maselom itu hami pelean nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di julom pasu-pasu may jala ramoti aso parasya kami pilihan noon pati bulan rajon muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudak silelom mito hami. Asalam girigir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Kijang, say pinorbadia magwarm, say ro maharajon, say saut malomon ni roham di Banutongon songon na di Banua Kijang, lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari, si samadosa nami songopani sanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Amin.
oras madihita.